apa saja yang harus dihindari agar batuk berdahak cepat sembuh? Yang pertama, minuman dan makanan dingin. Umumnya batuk dan pilek dipicu oleh makanan dingin seperti es krim dan minuman dingin lainnya. Meskipun tidak ada bukti ilmiah ketika bagaimana makanan dingin memicu dan memperburuk kondisi batuk, tetapi para pasien biasanya disarankan untuk menghindari asupan dingin hingga batuk mereka dinyatakan sembuh. Satu kejelasan yang masuk akal dari pantangan saat batuk ini adalah minuman atau makanan dingin akan menyebabkan pengeringan pada lapisan pernafasan, sehingga rentan terhadap infeksi yang memicu batuk karena iritasi dan peradangan pada bagian tubuh. Yang kedua, makan kebanyakan di malam hari. Jangan makan berlebihan pada malam hari menjelang tidur saat Anda terserang batuk. Hal tersebut bisa menjadi pemicu batuk bagi orang yang menderita penyakit asam lambung. Yang ketiga, tidur telentang. Posisi tubuh ketika tidur menjadi faktor penting pada pantangan saat batuk yang harus dipatuhi. Jika memang ingin batuk Anda cepat pulih, dengan tidur telentang akan memicu batuk di malam hari, terutama jika Anda memiliki batuk produktif. Semua lendir dan dahak yang akan dikumpulkan sepanjang hari mengalir ke atas menuju tenggorokan ketika Anda tidur telentang. Sebaliknya, tidur dengan posisi miring akan menjaga dahak menetap dan menghindari serangan batuk di malam hari. Yang ketiga, makan gorengan. Makan makanan yang digoreng dan berminyak merupakan salah satu pemicu batuk bertambah parah. Ketika menggoreng dalam minyak panas, makanan akan menghasilkan senyawa yang disebut akrolein, yang bertindak sebagai alergen serta memperburuk batuk dan menyebabkan gatal tenggorokan. Jadi selama batuk Anda belum pulih benar, sebaiknya hindari makanan berminyak dan yang digoreng agar batuk tidak semakin parah. Yang keempat, merokok. Merokok merupakan salah satu penyebab batuk yang akan berujung pada penyakit bronkitis. Tidak hanya itu saja, merokok akan mengiritasi lapisan tenggorokan dan juga penundaan pemulihan, bahkan dapat meningkatkan resiko kanker. Begitupun dengan perokok pasif. Hindari asap rokoknya jika Anda tidak mau batuk Anda semakin menjadi-jadi. Jika Anda mengalami batuk berkelanjutan, sebaiknya konsultasikan saja ke kami, CVD Natur Indonesia, melayani pengobatan batuk dengan cara herbal yang lebih aman dikonsumsi sehingga tidak menimbulkan efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp 0813 2662 7499.